Пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Илъэсыщӏэм еджапӏэщӏэ и бжэхэр къызэӏуихыжащ егъэджэныгъэр егъэфӏэкӏуэн проектым ипкъ иту зэрагъэзэхуэжа Хъумэрэныжь курыт еджапӏэм. Шынагъуэншагъэр псом япэщ, щӏыуэпс гъуэзым иӏэжщ къызэрабгъэсэбэпын хуей жыпхъэ хэхахэр. Анэбзэм и дахагъэр адыгэ сабийхэм папщӏэ дунейм къытехьащ Шэрджэс Расият и ӏэдакъэщӏэкӏ щӏэщыгъуэу гъэпса хъуа Цӏыкӏураш тхылъыщӏэ. Юридическэ дэӏэпыкъуныгъэ зыгъуэтынур хэт? Анэм и ахъшэр сыткӏэ къэбгъэсэбэпыпхъэ? Мы упщӏэхэмрэ нэгъуэщӏхэмрэ я жэуапыр къыщаӏэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым и парламентым мы махуэхэм щызэхэта зи чэзу 91 сессием. Депутатхэр хэплъащ ӏуэхугъуэ пщыкӏуплӏым. Зэӏущӏэр яублащ юридическэ дэӏэпыкъуныгъэр пщӏэншэу зэфӏэгъэкӏа хъуным ехьэлӏа упщӏэмкӏэ. Абы еджэгъуитӏкӏэ хэплъа иужь, къыхалъытэри щӏагъэбыдэжащ. Мы ӏуэхугъуэм хеубыдэ операцэ хэхам хэтхэм я хуитыныгъэмрэ я пщэрылъхэмрэ. Парламентым и хабзэкъэгъэщӏымрэ къэрал ухуэныгъэхэмрэ я гупжьейм и председатель Умалатов Владимир и зыхуэгъэзэныгъэм щыжиӏащ а ӏуэхугъуэр нобэ нэхъ зыгъэгузавэхэм зэращыщыр. Закон носит социальный характер, значит, мы решили поддержать наших ребят, которые проходят военную службу. Хабзэ къэтхьам социальнэ ӏуэхугъуэ пылъщ. Икӏи абыкӏэ дэ Украинэм щыӏэ щӏалэхэм сэбэп дахуэхъун, защӏэдгъэкъуэн мурадкӏэ дгъэнэӏуащ. Ар ехьэлӏащ операцэ хэхам хэтхэм я унагъуэхэми. Адэкӏэ сессием къыщаӏэтащ анэм хухэха ахъшэ зэрыӏыгъым ехьэлӏа зэхъуэкӏыныгъэхэр. Ар ехьэлӏат еплӏанэ сабий къызыхуэхъуахэмрэ зэзышэлӏахэмрэ ират хуэгъэкӏуэтэныгъэм. Зэхъуэкӏыныгъэхэр къыхалъытащ цӏыхухэр куэду зэрыщӏэупщӏэм къыхэкӏкӏэ. Зыхуагъэфэща сабийм и ныбжьыр илъэсищым нэмыблагъэу ахъшэр къэбгъэсэбэпынкӏэ ӏэмал имыӏэу щытами, иджы абы уемыжьэми хъуну къыхалъытащ. Къинэмыщӏауи, хуэгъэкӏуэтэныгъэр къэбгъэсэбэп хъунущ ӏуэхугъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэмкӏэ. Сессием и деж 1103 гъэм и республикэ бюджетми зэхъуэкӏыныгъэ халъхьащ. Ягъэнэӏуащ пщӏэншэ къыхэлъхьэныгъэхэр. Парламентым иджыри щыхэплъащ къэрал хабзэкъэгъэщӏым и зэхъуэкӏыныгъэхэр къыхалъытэкӏэрэ. Мамхэгъ Беллэ, Ламкъуэ Альбинэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хабзэ зэрыхъуауэ, Черкесск и деж Текӏуэныгъэм и паркым, хэкупсэхэм я фэеплъ сыным и пащхьэм щызэхэтащ зауэлӏ-интернационалистхэм ехьэлӏа зэхыхьэ. Афганистаныщӏым советыдзэр къызэрырашыжрэ илъэс пщӏищрэ плӏырэ зэрырикъуам ехьэлӏа пэкӏум хэтащ хъухъумэтым и лэжьакӏуэхэр, зауэ ӏуэхугъуэхэм я ветеранхэр, республикэм и бэдаущ организацэхэр. 1123 гъэм мазаем и пщыкӏутхуращ советыдзэм иужьрей къудамэ хэхар Афганистаным къыщрашыжар. А фэеплъ махуэм къызэщӏебыдэ зэры-Урысейуэ. Ди хэкуэгъу хэкупсэхэм я щӏыхьыр хъумэн хьисэпкӏэ а гъэлъэпӏэныгъэр ягъэнэӏуащ. Мис аращ пэкӏум къекӏуэлӏахэр нэхъыбэу зрипсэлъари. Япэщӏыкӏэ зауэм хэкӏуэда офицерхэмрэ сэлэтхэмрэ я цӏэкӏэ дакъикъэкӏэ щыму щытахэщ къызэхуэсахэр. Афганистаным щекӏуэкӏа лъыгъажэм ди къэралым щыщу щӏалэ 70,000 щӏигъу илъэсипщӏым и кӏуэцӏкӏэ хэкӏуэдащ. Абы щыщу Къэрэшей-Шэрджэсым икӏа цӏыху 92-м я щхьэ ягъэтӏылъащ хамэщӏым. Гукъэкӏыж жыжьэхэм игъэгумэщӏауэ пэкӏум къекӏуэлӏахэм удз гъэгъахэр тралъхьащ Киров и цӏэкӏэ зэджэ утыкум щыт зауэлӏ-интернационалистым и фэеплъ сыным. Украинэм щекӏуэкӏ операцэ хэхам щыӏэ ди щӏалэхэм лӏыхъужьыгъэ хэлъу я пщэрылъхэр ягъэзащӏэ. Ахэр хэкупсэу здагъэса еджапӏэхэр ирогушхуэ, къэралым къигъэува къалэнхэр нэсу зэфӏэзых я къуажэгъухэм. Эрсакон щыщ Курбанов Радик спортым дихьэхыу, ехъулӏэныгъэхэр зыӏэригъэхьэу, жыджэру хэтт, иӏэу къэтэджащ. Абы Мейкъуапэ и деж мафӏэскъегъэл ӏэщӏагъэр зыӏэригъэхьат. Иужькӏэ армэм къулыкъу щищӏэри къекӏуэлӏэжат. Ауэ сентябрым и пщыкӏубгъум 1192 гъэм Украинэм ираджэ. Операцэ хэхам лӏыхъужьыгъэ хэлъу и пщэрылъыр щигъэзащӏэрэ пэт, Эрсакон щӏалэр биишэм пэщӏэхуащ. Радик ирогушхуэ и къуажэгъухэм я еджапӏэм деж мы махуэм къыщызэӏуахащ фэеплъ пхъэбгъу. Хэкупсэ щӏалэм хэкӏуэда иужь Хахуагъэм и орденыр къыхуагъэфэщащ. Пэкӏум и деж ар ӏэрылъхьэ щыхуащӏащ и адэ-анэм. Украинэм щекӏуэкӏ спецоперацэр цӏыхухэр зыгъэгумэщӏ ӏуэхугъуэу къонэр. Хъыбархэри къытӏэрохьэ зэпыт ди лъэпкъэгъу щӏалэхэм Хэкум къахуигъэув къалэнхэр нэсу зэрагъэзащӏэм папщӏэ нагъыщэ зэхуэмыдэхэр ӏэрылъхьэ къызэрыхуащӏымкӏэ. Апхуэдэу Хьэбэз къуажэм къыщыхъуа Къэргъей Щамил гуеигъэм папщӏэ медалыр къыхуагъэфэщащ. Хьэбэз куейм хыхьэ Зеикъуэ къуажэм щыщ Мэкъушэ Рэмэзан Суворовым и цӏэкӏэ щыӏэ медалыр къратащ. Дрогушхуэ ди щӏалэхэм икӏи анэ тхьэлъэӏухэм къахъумэу узыншэу я унагъуэхэм къахыхьэжыну дащогугъ. Щӏыуэпс гъуэзыр шынагъуэншэу къэгъэсэбэпыныр ди къалэн нэхъыщхьэхэм ящыщщ. Гъэ къэси хохъуэр абы къыздихь насыпыншагъэхэмрэ цӏыху гъащӏэу ихьымрэ. Урысейм деж илъэсым къриубыдэу ар щэ бжыгъэм нос, ди хэгъуэгуми апхуэдэ къэхъукъащӏэхэр щымащӏэкъым. Къэрэшей-Шэрджэс гъуэз зэгухьэныгъэм и зы ӏыхьэу щыт Хьэбэз къудамэм къегъэбыдылӏащ куейм и къуажэхэмрэ Абазэ районым и къуажитӏрэ. Щӏыуэпс гъуэзыр цӏыхухэм къазэрыӏэрыхьэ ӏэмэпсымэхэр тыншу къызэрыбгъэсэбэпын хуейм теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Къэрэшей-Шэрджэс гъуэзым и Хьэбэз къудамэм иӏэжщ езым и ӏэщӏагъэлӏхэри. Гъуэзыр шэщӏауэ цӏыхухэм яӏэрыхьэным кӏэлъыплъу, ныкъусаныгъэхэр къамыгъэхъуным хущӏэкъуу. Ахэм къагъэбыдылӏащ унагъуэ минихрэ ныкъуэрэ. Илъэс къэскӏэрэ тщӏын хуейуэ щытщ, унагъуэ къэскӏэрэ. Ауэ унагъуэ хъуари дгъуэткъым, зыгуэрэхэми ди щӏалэхэр дагъэхьэкъым, зыгуэрэм нобэ хузэфӏэкӏкъым. Абы щхьэкӏэ иужьрей махуэ жыдори иужьрей махуэм кӏэлъыдгъэзэжкӏэ дгъуэтхэкъым, е къуажэм дэсхэкъым, щыӏэхэкъым, зыгуэрэхэр нэгъуэщӏ къуажэхэм мэлажьэ, къалэм макӏуэрэ мэлажьэхэ. Абы щхьэкӏэ псори дгъуэткъым, псори тхуэщӏкъыми, тӏэкӏу ди унагъуэ хъуам тхузэкӏэлъыгъэхьэкъым. Щӏыуэпс гъуэзыр зэраӏэрыхьэ техникэ лӏэужьыгъуэхэм я бжыгъэм кӏуэ пэтми къыхохъуэр. Ахэр зэмыщхь защӏэми, цӏыхухэмкӏэ шынагъуэншэу щытын хуейщи, абы толажьэр Уэрдокъуэхэ Астемыр. Форсункэми пэмыщӏ газовэ оборудование дэтхэнэрауэ щрет, тягэ иӏэрэ имыӏэрэ уеплъын хуей. Тягэ имыӏэу дэтхэнэ зыри хэбгъанэ хъунукъым. Форсункэм и щхьэм къэча сыт дурэш иӏэу пари хъунукъым. Захуэу щытын хуей форсункэм и щхьэр. Жьыдэхупӏэ имыӏэу. Нэхъ зыхуэсакъыпхъэу ялъытэр колонкэ фӏэщыгъэцӏэр зиӏэу щӏыуэпс гъуэзкӏэ лажьэ псы гъэхуабэращ. Ар цӏыхухэмкӏэ шынагъуэ мэхъу щхьэусыгъуэ бжыгъэм къыхэкӏыу. Аркӏэ куэдрэ къыщыщӏыр колонкэм ехьэлӏауэ гофрированная труба жыхуиӏэр, мис мыр фӏалъхьэри, жьы ӏугъуэ ирихуну, газ сар иригъэкӏыжыну мыр фӏалъхьэри, мыбы дурэш цӏыкӏу къещтэ. Дурэш къищтэр цӏыхум ну нэм илъагъу. Дурэш къыщищтэкӏэ угарный газ жыхуиӏэр ар мыбыкӏэ кърехуэжри, мыр къэбгъэсэбэп хъунукъым. Мыбым и пӏэкӏэ къэбгъэсэбэпын хуейр къэнжалкӏэ щӏауэ щыт вытяжкэра. Щӏымахуэм куэдрэ цӏыхухэм ящӏ ар вытяжкэр мэщт, мыл сыт кӏэрещӏэри мэщт жари вытяжкэр куэдым къыфӏах. Ар Нэхъ пщӏэ мыхъуну дыдэхэм ящыщ. Вытяжкэр къыщыфӏахкӏэ газым къекӏуалӏэ трубамкӏэ кърикӏуэ газыр мыса щӏыкӏэ, иджыри одорант жыхуаӏэм хуэдэ хаутӏыпщхьэри, къыпщӏихьэну. Ауэ газыр сагъэхэ иужькӏэ, угарный газ колонкэм икӏыр, ар къыпщӏихьэжкъым. Вытяжкэр къыфӏаха иужькӏэ, угарный газыр икӏыжкъым абы. Гъуанэ иӏэми имыӏэми, жьыр мыбыкӏэ къыщеуэж мэхъури, угарный газыр пэшым къыщӏохьэ. Абы къыхэкӏкӏэ цӏыхур етхьэлэ, газым етхьэлэ. Щыуагъэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ гъуэзым ехьэлӏа ӏэмэпсымэхэр зыгъэпскӏыпӏэ пэшхэм щӏэгъэувэнри. Ахэр хабзэм тету къызэрамыгъэсэбэпым цӏыхухэр ӏэбапӏэншэ ещӏ. Псыгъэхуабэр щылажьэм дей абы автоматика безопасности хэтщ. А автоматика безопасностир ди махуэду щымытэрэзым дей хонэри колонкэр игъэлажьэкъым псыгъэхуабэр. Ар щимыгъэлажьэм дей езыхэр хоӏэбэри а безопасностир ягъункӏыфӏ. Абы ахуэдэу щыбгъункӏыфӏам дей уже уи угарный газыр имыкӏыжми обратно къегъазэри къыбгурымыӏуэурэ уетхьэлэ. Унэхэр зэрагъэплъхэм къыхэуващ зэманым декӏу ӏэмэпсымэ зэгъэпэщахэри. Ахэр электрокъарум пыщӏауэ мэлажьэр, абы къигъэлъагъуэ бар бжыгъэр зым къыщыщӏэдзауэ щым нэсу щытын хуейщ. Армырамэ, дагъуэ иӏэщи, хэмыкӏуатэ щӏыкӏэ ӏэщӏагъэлӏхэр кӏэлъыбгъэплъыпхъэщ. Бар бжыгъэр щыдэкӏуейр расширитель бачокым жьы итщ, псы итщи, жьы итыжкъыми, расширяцэ ещӏ. Къыщекӏурэхыр зыщӏыпӏэ дей псы сыт къыщыкӏэщӏэжым дей давлениер иӏыгъыжкъыми, апхуэдэ къабзэу барыр къокӏурэх. Жьыр со временем езыр мэкӏуэдри, илъэс къэс техническэ обслуживание щащӏым дей, илъэс къэсым дей зэ бгъэпщурэ пщӏын хуей укӏэлъыплъурэ. Оборудованиехэр щахъуэжкӏэ езыр-езыру яхъуэж, безопасностым епхауэ куэдыр нарушать ящӏ. Уэр-уэру умыхъуэжу, газым укъакӏуэу, дахэ цӏыкӏуу къажепӏэу, накӏуэу, еплъу, зэрыщытын хуейм хуэдэу ебгъэщӏмэ нэхъыфӏщ. Хэгъуэгум ехъулӏэныгъэр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ абы и дэтхэнэ къуажэ цӏыкӏуми и зыужьыныгъэм. Мы гъэм лӏэщӏыгъуэ псо ирикъунущ Инжыдж ӏуфэм и ижьырабгъум зыщызыубгъуа Ботэщей къуажэр. Дриплъэнщ илъэс блэкӏам къриубыдэу абдеж ӏуэхуфӏ щызэфӏахахэмрэ адэкӏэ зытелэжьэну ягъэнэӏуахэмрэ. Илъэс еханэ хъуауэ Ботэщей къуажэм и ӏэтащхьэщ Братхэ Заур. Къалэн зыхуигъэувыжхэри нэгъэсауэ зэрызэфӏихыным хущӏокъу. И къуажэгъухэм я зэӏузэпэщымрэ я псэукӏэмрэ псом япэ иригъэщу щытми, мыхьэнэ хэха зритхэм ящыщщ къуажэм и теплъэмрэ и къабзагъымрэ, ар езы цӏыхухэми къыдащтэр. Куэншыб идзыпӏэ куэд иӏэу щытт къуажэм дей. Моткӏэ псыхъуэм, моткӏэ губгъуэм, моткӏэ къуажэбгъум апхуэдэу куэд иӏэу щытати, цӏыхухэри хуабжьу жыджэру хэту къыддэӏэпыкъуахэ, школми далъэӏури нэхъ нэхъыжь, еджакӏуэ нэхъыжьхэри къыддагъэӏэпыкъури, жылэр дызэхэлъадэ, зыхузэфӏэкӏ щӏалэхэри мылъкукӏэ къыддэӏэпыкъури, ахэр псори дгъэкъэбзауэ щыта. Иджысту пщӏиплӏрэ тхурэ мусор итрашыну контейнер гъэувауэ тетщи, куэншыб апхуэдэу ирадзыжкъым, бывает жьым къыщрихьэкӏкӏэ, бывает тыншу дамышу щракӏути щыӏэ, конечно, ну цӏыхухэр едгъэса къапщтэмэ. Къуажэ цӏыкӏухэм я псэукӏэр ирагъэфӏэкӏуэн мурадкӏэ къэралым иубзыхуащ проект гъэщӏэгъуэн куэд. Абы хыхьэкӏэрэ илъэс щэныкъуэм щӏигъукӏэ ӏэбапӏэ зыхуамыӏа ӏуэхугъуэ зыбжани зэфӏахыфащ. Цӏыхухэм псы къабзэ яӏэрыхьэнри нэхъыщхьэхэм ящыщти, иужьрей илъэситӏым къриубыдэу щӏэуэ щӏалъхьэфащ псы зэрыкӏуэ бжьамийуэ километритхум нэс. Илъэс 170 хъуауэ ДК диӏэтэкъым. ДК диӏэтэкъыми, цӏыхухэр хуабжьу щӏэлъэӏути, программэм культурное развитие жоу программэм дыхыхьэри, нэгъабэ къедгъэжьауэ ДК-р дощӏ. Мис нэрылъагъу фолъагъу, и ныкъуэр зэтралъхьа, и щхьэм нэса. Урам иридэкӏуейр къэдгъэунэхун щхьэкӏэ иджырэ къэс дэ ди къарукӏэ дыщӏу щытати, иджы районыр зэхуэдэу зэщхьу ящӏын щхьэкӏэ кърагъэжьауэ ящӏти, абыи дыхыхьэну лъэӏу письмои дытха, тхылъи дыта, тхылъхэм яужьым дитщ, зэдгъэпэща, мы гъэм дыхэхьу мы гъэм тхуаухуэну ара ӏуэхур зытетыр. Гъащӏэм и кӏуэрабгъу куэдкӏэ зыкъыхуагъазэу щытми, цӏыхухэм къуажэкӏуэцӏым и деж лэжьапӏэ зэрамыгъуэт упщӏэр нэхъыбэрэ къаӏэтхэм хохьэр. Жылэм къегъэбыдылӏа щӏыгухэр зэрымащӏэм къыхэкӏкӏи, зыхуей псоми мэкъумэш хъызмэтхэм зратыфкъым. Нэхъ щӏалаӏуэхэр къалэм нэгъунэ макӏуэри мэлажьэхэ, къайхьэлъэкӏкъым, ауэ нэхъ ныбжь зиӏэхэр, нэхъ тӏорысэхэр мыдей нэхъ лэжьапӏэ диӏамэм дей дылэжьэфынут, жауэ куэд къокӏуэхэ. Аргун Олег Абубекирович и фӏыщӏэкӏэ мис жылэм и дей кондитерский цех къызэӏуаха. Илъэс ещанэ мэхъури, мащӏэ куэдми абы и нэрыбгэ бжыгъэ еубыдхэ. Иджы мис мы ди ДК-р къызэӏутхмэ, абыи штат къыдатыну тцӏыхукъым, ну, нэрыбгипщӏыр иубыдыну къыщӏэкӏынщ, ари фӏы дыдэ. Унагъуищым илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ сад халъхьауэ щыта. Вот программэ къекӏуэкӏымкӏэ районым къыщылъысым щыгъуэ къуажэ къэсыхункӏэ тегуэшауэ цӏыху бжыгъэ дэсым елъытауэ дэ ди къуажэм унагъуищым къалъысати, ар халъхьа, абы хуабжьу йолэжьхэ. Мыдрейхэри абы еплъхэри хыхьэну хуейхэ. Мы гъэми унагъуитху тхухагъэхьэну жаӏэ, ну ар мащӏэ. Былым зэрахуэ, куэдым зэрахуэ, я дей щаӏыгъ. Дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, щӏыгур ди мащӏэ, щӏыгур нэхъыбэу диӏамэ, былым зезыхуэну хуей куэд щыӏэхэ. Брат Заур къыхегъэщ сыт хуэдэ щытыкӏэ гугъу имыхуами, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къамыӏэтами, къуажэр зы унагъуэм хуэдэу зэрызэкъуэувэр, абы фӏыгъуэ куэди къызэрыдэкӏуэр. Нобэкӏэ зэрыкъэралу я къарур зэтар Украинэм щекӏуэкӏ спецоперацэращи, ботэщей щӏалэхэм абы бжыгъэрэ дэӏэпыкъуэгъу ирагъэшагъэхэщ. Благодарственное письмо нэрыбгэ пщыкӏузым ястыну сгъэхьэзырахэ. Тхьэм игъэпсэу яжесӏэну сыхуей, ахэр щӏалэщӏэхэ, илъэс 90, 91 фӏэкӏа хъуакъым. Я ныбжькӏэ щӏалэ щхьэкӏэ я дуней еплъыкӏэр, я гупсысэкӏэр, я хьэтырыр хуабжьу куухэ. И апхуэдэ щӏалэхэм апхуэдэу зыкъыщыпщӏагъакъуэкӏэ, щӏалэщӏэхэм особенно зыкъыщыпщӏагъакъуэкӏэ, уи щхьэр инуи болъагъуж, уи гури ягъэгушхуэ, сыту жыпӏэмэ, уи яужькӏэ къэкӏуэну ныбжьыщӏэхэр гъащӏэр къазэрыгурыӏуэр болъагъу. Нобэкӏэ унагъуэ щищрэ цӏыху минитӏым нэсрэ щыпсэу къуажэр илъэсищэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, я нэхъыжьхэм кърагъэлъэгъуа гъуэгум тетщ, я щӏэблэри хуаунэтӏ цӏыхугъэм, адыгагъэм, щӏэныгъэм, зэкъуэтыныгъэм. Дяпэкӏэ ӏуэхуфӏ къапэплъэхэри зэгъусэу гъащӏэм хапщэр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъуэгу шынагъуэншагъэхэр щӏэплъыкӏыныгъэм ипкъ иту ГИБДД-м и Хьэбэз къудамэм ирегъэкӏуэкӏ зэпыт сабийхэр гъуэгум къыщыхъу насыпыншагъэхэм щыхъумэным хуэгъэза зэӏущӏэхэр. Апхуэдэу тхьэмахуэ кӏуам абы и лэжьакӏуэхэр яӏущӏащ Хьэбэз курыт еджапӏэм и ебланэ классым хэс ныбжьыщӏэхэм. Ар хуэгъэзауэ щытащ лъэс зэпрыкӏыпӏэхэм деж лъэсырызекӏуэхэми, гущхьэӏыгъхэми зэрахьэн хуей хабзэхэм. Машинэ рулым кӏэрысу къагъэувыӏахэм сабийхэр дэгуэшащ езыхэм я ӏэрытх къыхуеджэныгъэхэмкӏэ. ГИБДД-м и инспектор Мухинэ Наталье зы ныбжьыщӏэхэм яхуигуэшащ лъэсырызекӏуэм зэрихьэпхъэ хабзэхэр къыздетхэкӏа сурэт гъэщӏэрэщӏахэр. Мыпхуэдэ зэӏущӏэхэм цӏыкӏухэм сэбэп къыхах, сакъыу, набдзэгубдзаплъэу, гупсысэ яӏэу, я щхьэ яхъумэжу ирегъасэхэр. Илъэс куэд хъуауэ екӏуэкӏ егъэджэныгъэхэр егъэфӏэкӏуэн къэрал программэм ипкъ иту къызэрагъэпэщ лэжьыгъэхэм ящыщу Хъумэрэ еджапӏэм илъэс ныкъуэм и кӏуэцӏкӏэ зэгъэзэхуэжыныгъэ убгъуа щекӏуэкӏащ. Еджэгъуэ илъэсыр щаублэжам и бжэхэр хузэӏуахащ еджакӏуэ цӏыкӏухэм. Еджапӏэр зэтегъэпсыхьа зэрыхъуам кӏэлъыплъащ ди тезых гупри. 1144 гъэм яухуа Хъумэрэ еджапӏэр хуэныкъуапэт зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэ убгъуахэм. Я насып къихьри, гъэ кӏуам лэжьыгъэ щӏэгъэхуэбжьакӏэ ирагъэкӏуэкӏащ ремонт убгъуар. Иджыпсту нэхуу, дахэу дызыӏуплъэ кӏэлыдорымрэ еджапӏэ пэшхэмрэ мазэ бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, къэудынауэ, лъэгухэр къитхъауэ щытащ. Иджы щӏыхьэпӏэм щыщӏэдзауэ нэр егъэгуфӏэ узыӏуплъэ псоми. Къатищу зэтет мы унэм щыщу къэнэжар мащӏэщ, псори щӏэкӏэ зэхъуэкӏащ. Зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэхэм къинэмыщӏу, еджапӏэ пэшхэр зэтегъэпсыхьащ ӏэнэ, шэнт, тхылъ дэлъхьэпӏэ, зэрытхэ пхъэбгъу щӏэрыпсхэмкӏэ. Абы хуэдэ къабзэуи компьютеркӏэ узэда пэш щхьэхуэхэри иӏэщ. Дызэрыт зэманым ар къэкӏуэнум и кӏуапӏэ нэхъыщхьэхэм ящыщу ябж. Къуажэ сабийхэри гъащӏэм дэбэкъуэнымкӏэ ар зыхуэныкъуэ хьэпшыпщ. ӏуэху куэд щекӏуэкӏа, полхэр зэрадзэкӏа керамограниткӏэ и стенахэр зыкъэмыр щӏэуэ щӏэращӏэу ящӏахэ, электрооборудование зыкъэмыр зэрахъуэкӏа, дэнэ сыт диӏэми зыкъэмыр щӏэуэ зэрагъэпэщыжа. Ди школыр зэрыщытам елъытамэ, иджы хуабжьу нэхъ дахэ хъуа, нэхъыфӏ хъуа, школ нэху, школ хуит, школ дахэ. Дылэжьэнэ къудеймэ, зи нобэ дызыхэлэжьыкӏын диӏэу арат зэрыщытыр. Ухуакӏуэхэм захуэзгъэзэну сыхуей, тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей, руководствэми абы хэтыжу, ди руководствэри хэтыжу, Тхьэм игъэпсэухэ, мис мыхуэдэ школ хуит, школ нэху, школ дахэ дыкъызэрыщӏагъэхьэжам щхьэкӏэ. Нобэ сабийхэм ягурыдгъэӏуэну дыхуей, мис мы мебель щӏэуэ къыдатахэмрэ оборудование щӏэуэ къыдатахэмрэ кӏэлъыплъыну, ямыкъутэу дахэ цӏыкӏуу зэрахьэну. Еджапӏэ къэгъэщӏэрэщӏэжам щӏэуэ куэд къыхыхьащ. Къэрал программэм къыдэкӏуэ пэш щӏэщыгъуэхэр иӏэщ. Ахэр ещхькъым ипэкӏэ зы жыпхъэм иту зэтрагъэпсыхьэу щыта еджапӏэ кӏуэцӏхэм. Шэнт щабэхэмрэ зэмыфэгъу хьэпшыпхэмрэ дэтщ Урысейм и еджакӏуэхэм я зэщӏэхъееныгъэм хэтхэм хухэха плӏанэпэм. Мыбдеж ныбжьыщӏэхэм щагъакӏуэ зыужьыныгъэ ӏуэхугъуэхэр, я унэтӏакӏуэхэм я нэӏэм щӏэту ирагъэкӏуэкӏ зэпсэлъэныгъэхэр. Япэ дыдэу абыхэм щыгуфӏыкӏыр псори зыхуэщӏа езы еджакӏуэ цӏыкӏухэращ. Ди школыр дахэу ящӏа, кабинетхэр дигу ирохь, удобнэ хъуахэ. Мис мыр центр детских инициатив переменэкӏэ дыкъокӏуэри дыщыс, доджэ. Ди шхапӏэр дахэу ящӏа, ӏэфӏу дагъашхэ. Нэр зыгъэгуфӏэ зэтегъэпсыхьа еджапӏэр хэхауэ къэралым и жэрдэмрэ и пщӏэнтӏэпсрэ и мылъкуу щытми, хьэкъыпӏэкӏэ псэкӏэ гугъу дехьащ егъэджэныгъэм пэрыт дэтхэнэ лэжьакӏуэри. Езыхэм я гугъуехьым и гугъу ямыщӏу, япэу фӏыщӏэгуапэ хуащӏ еджапӏэр фӏагъ хэлъу яхузэтезыгъэпсыхьахэм. Гупышхуэ мыбы щылэжьахэм хуабжьу ӏуэхушхуэ ящӏа, а ӏуэхушхуэри зэман кӏэщӏкӏэ ящӏахэ. Ауэ сытми ӏэпэдэгъэлэлу лэжьакъым. Зыкъэмынэ зи я ӏуэхур уащытхъумэ яфӏэфӏу, нэгъэсауэ зэращӏынэм пылъу мис апхуэдэу елэжьащи. Дэнэ хэт сыт ищӏами, отопление жыпӏэми, освещение жыпӏэми, плиточникми, штукатурми, зыкъэмынэ я цӏэ ипӏуэжу апхуэдэ бригадэхэт, щӏалэ, фыз, хъыджэбз хэт мылэжьами тхьэгъэпсэу жызоӏэ. Еджапӏэм псори зэтрагъэпсыхьэху зы махуи зэпигъэуакъым егъэджэныгъэ лэжьыгъэр. Егъэзыпӏэ здагъуэта гъунэгъу къуажэ еджапӏэм къыщызэранэкӏащ къэрал егъэджэныгъэ программэхэм къагъэув мардэ псори екӏуу зэфӏахын, къызэрапщытэж экзамен лэжьыгъэ зэхуэмыдэхэм фэ тету пхыкӏын. Илъэс зытӏущкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, мыдей ди гъунэгъуу къуажэ щыӏэ, Новый Карачай жаӏэ. А школыр ди япэкӏэ программэшхуэ хэта, ахэми здеджэн ямыӏэу дэ ди школым къедгъэблагъэри дэ ди дей еджауэ щытахэ. Мис апхуэдэу апщыгъуэм дыджэгуу жытӏэт. Дэри апхуэдэу зэ зы программэ гуэрэ дыхэхуэмэ, фи дей хьэщӏапӏэ дынэкӏуэжыну дыхуейт жытӏэу. Мис апхуэдэу хъури дэри программэщӏэ дыхуэхуэри, дыздеджэн димыӏэу зыщӏыпӏэ дыкӏуэн хуейти, Тхьэм игъэпсэухэ, зы псалъэ къыпамыдза дынывожьэ фыкъакӏуэ жари, а къуажэм илъэс псокӏэ дыкӏуа, автобускӏэ дышу къэтшэжу второй сменэм Новокарачай къуажэ я школым дыщеджа. Хуабжьу цӏыхугъэ тхуэзэрахьа. Зэтегъэпсыхьа хъуащ пщэфӏапӏэри шхапӏэ пэшышхуэри. Мыбдеж щӏэтыпхъэхэри къэрал программэм къыхэкӏащ. Еджакӏуэ щэрэ плӏыщӏым щӏигъум лъэкӏыныгъэ яӏэщ я шэджагъуашхэр къызэфӏагъэкӏын. Хъумэрэ еджапӏэм нобэ хузэрагъэпэща псом къыдэкӏуэуи поплъэ хэкупсэ плӏанэпэри ухуэн. Еджапӏэ унафэщӏым зэ папщӏэ игъэнэӏуащ дэтхэнэми хуиту здыщӏаплъыкӏыфыну къуэдмэзыр зэрыухуа хъуныр. Иджыкӏэ Хъумэрэм мыпхуэдэ еджапӏэ дахэшхуэр я насып къихьащи, жыпӏэ хъунущ бжэ псори яхузэӏухауэ, лъэкӏыныгъэ псори ӏэмыщӏэм илъу. Мамхэгъ Беллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Минитӏрэ гъэ лъандэрэ анэдэлъхубзэм и дунейпсо махуэр мазаем и 31-м къэрал куэдым щагъэлъапӏэ. Лъэпкъхэр хъума хъунымкӏэ бзэхэм яӏэ мыхьэнэшхуэм иджыри зэ псори иригъэгупсысыжу. Ди анэдэлъхубзэр мыкӏуэдыжын, абы зиужьын папщӏэ ди къэралымрэ дуней псомрэ щызекӏуэ хабзэхэр ди тегъэщӏапӏэу дэтхэнэми ди къалэн дгъэзэщӏэным дыкъыхуриджэу. Къэрэшей-Шэрджэсым лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ и министерствэмрэ егъэджакӏуэ бзэщӏэныгъэлӏхэмрэ къыдагъэкӏащ сабийхэм папщӏэ тхылъ гъэщӏэгъуэнхэр икӏи ахэр къаӏэрыхьауэ илъэсыщӏэм техьащ. Адыгэ сабийхэм папщӏэ къыдэкӏа Цӏыкӏуращ тхылъыщӏэм и зэхэлъыкӏэ хъуамрэ абы телэжьа гупымрэ теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Дэ диӏащ зэджэгурэ пэт, иуӏэжащ и ӏэпэ цӏыкӏур. Зарэ, къыщыщӏам еплъыт. Мэгъынанэ шыпхъу нэхъыщӏэр. Зэшыпхъуитӏыр гужьеяуэ бгъэдолъадэ къэщтауэ нанэм. Нобэрей адыгэ еджакӏуэ цӏыкӏухэм я пащхьэ щыпӏыгъыну тхылъ екӏу хъуащ Цӏыкӏурашыр. Узыщыгуфӏыкӏ хъун ӏуэхугъуэу зэфӏэкӏащ лъэпкъхэм я министерствэми, цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ министерствэми, нэгъуэщӏ къулыкъущӏэхэми, егъэджакӏуэхэми я зэхэшэ лэжьыгъэр. Мыр хуабжьу тхылъ гъэщӏэгъуэнщ, сэ щӏэзджыкӏауэ иджы нэӏуасэ фхуэсщӏыну сыхуейщи, махуэ къэскӏэ ди къару къызэрихькӏэ тхылъыр щӏэдджыкӏыну, щӏэтплъыкӏыну, иту хъуар зэдгъэщӏэну. Нало Заур и тхылъыр уи ӏэнэм сыт щыгъуи телъу солъагъу. Узыдэлажьэ пэшым и деж зи гугъу сщӏыр. Тегъэщӏапӏэ пхуэхъуауэ пӏэрэ мобы лэжьэн щӏэбдзэн ипэ къихуэу? Пэжщ, Заремэ, гу лъыптар. Нало Заур и Сабий щэнгъасэ жыхуиӏэ тхылъыр ар къэзымыгъэсэбэпу, абы ит лэжьыгъэхэр сабийхэр дезымыгъэхьэхыу зэи хъукъым. Нало Заур и тхыгъэхэмрэ и къебжэкӏхэмрэ, и гушыӏэмрэ зэридзэкӏыжауэ мыбы адрей лъэпкъхэм я классик лъэщхэм я лэжьыгъэхэу зэридзэкӏыжауэ, таурыхъыу зэридзэкӏыжауэ итхэр зэхуэхьэсауэ диӏэщи, мыр ди лъэпкъым и дыщэ пхъуантэм щыщ зы тхылъу собж сэ. Атӏэ сыт хуэхъуар щӏэдзапӏэм хуэдэ тхылъ гъэщӏэгъуэным хэт хуэзунэтӏар, хэт щӏэгъэкъуэн хъуа, хэт игу къигъэкӏа жыхуиӏэ упщӏэхэм я жэуап нэхъыщхьэращи, хьэрычэтыр зейр районым и тхьэмадэ Жу Тимурщ, федеральнэ программэм хэувэнуи аращ езыгъэблэгъар. Адыгэхэм ирилэжьэну, сэбэп къахуэхъуну, бзэр мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ ӏэмал гуэр къэдвгъэгупсыси, девгъэлэжьи, сабийхэр дихьэхыу зэрылэжьэн, бзэр яӏурызлъхьэн тхылъ гуэрэ, методичкэ гуэрхэр дывгъэщӏ жери, апхуэдэу сригъэблагъэри, хъунщ жытӏэри деувэлӏа. Министерствэ национальностым къыщыдигъэкӏынукӏэ, дэ къытпэнэр лэжьыгъэращи, лэжьыгъэр дыщӏын жытӏэри, Къэбэрдейм щыщ Дзыгъур Люсенэрэ гугъу зэдэтщӏри, дэтӏур мы тхылъым и зэпкърыгъэувэным деувэлӏа. Атӏэ, дауэ зэкӏэлъыхьа тхылъыр сыт хуэдэ ӏыхьэу зэхэт, сыт къыщыгъэлъэгъуа? Сыткӏэ сабийр къыдихьэхыну мы тхылъ щхъуэкӏэплъыкӏэм? Сабийр зэуэ къащтэу хьэрыфым хуэпшэфынукъым, хуэбгъэхьэзырурэ пшэн хуей. Хуэм-хуэмурэ хуэбгъэхьэзырын хуей. Абы папщӏэ япэ напэм и деж мис ӏэмал имыӏэу мы сурэтыр къыщыдгъэлъэгъуа. Мы сурэтыр къыщыдгъэлъэгъуа ӏэмал имыӏэу. Мыр гущэм щӏалэ цӏыкӏумрэ хъыджэбз цӏыкӏумрэ тхылъыр яӏыгъыу ис. Сыт абыкӏэ сызыхуеяр? Гущэм къыщыщӏэдзауэ адыгэбзэм ӏурыплъхьэн хуей, зэхебгъэхын хуейр адыгэбзэ, зыщӏэппӏыкӏын хуейр адыгэ хабзэ, адыгэ таурыхъ, мис ахэр. И цӏэми Цӏыкӏураш. Цӏыкӏур езышажьэу бзэм и лъагъуэм тезгъэувэ жыхуэтӏэу ара мыхьэнэуэ еттар. Бзэщӏэныгъэм и лъагъуэм тезгъэувэ жэуэ. Тхылъыр дэ ди дей къызэрыдэкӏам и нэщэнэщ ӏэдииху чэщанэр щӏыбагъым къызэрыдэщым. Къэрэшей щӏалэ Расул Токов схуитха мы сурэтыр. Псэущхьэхэри итщ, хьэрф зэгуэтхэри итщи, я нэгум щӏэтмэ нэхъ я гум ириубыдэн жэуэ апхуэдэу тщӏа. Апхуэдэу нобэ усэ дахэ цӏыкӏухэр, къуажэхьхэр, псынщӏэрыпсалъэхэр, псалъэжьхэр, псалъэ шэрыуэхэр, джэгукӏэхэр, къэщӏэрей и ӏыхьэри абы хэтыжу, мис апхуэдэу зэхэуващ тхылъыщӏэр. Сытми, пэщӏэдзэ классым щезыгъаджэхэм хуабжьу ящхьэпэну тхыгъэ хъунущ Цӏыкӏурашыр. Тиражри мащӏэкъым, экземпляр 300 мэхъу, ахэр псори хуагуэшынущ адыгэ еджапӏэхэм я пэщӏэдзэ классхэм папщӏэ, еджапӏэ библиотекэхэм, къуажэ библиотекэхэм жэуэ. Республикэм ис адрей цӏыхубэхэм папщӏи къыдэкӏащ апхуэдэ тхылъхэр, ауэ и теплъэкӏэ, зэрыгъэщӏэрэщӏамкӏэ, и купщӏэкӏэ адыгэ тхылъыр куэдкӏэ ефӏэкӏыу угугъэ хъунущ, жеӏэ тхылъым елэжьа еджакӏуитӏым яз Шэрджэс Расьят. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Спортым щыхъыбархэр. Занщӏэу медалитху къыщалъэщащ Беслъэней къуажэм и спортсменхэм дзюдокӏэ Кисловодск щекӏуэкӏа хэгъуэгупсо зэпеуэныгъэм. Чил 2 зи хьэлъагъхэм я деж япэ увыпӏэр къихьащ Агъыржынокъуэ Алим. Етӏуанэ хъуахэщ Мамбэт Мурат, Аджыр Адемыр, Пӏэпщу Адемыр сымэ. Ещанэ увыпӏэр къилъэщащ Братхэ Сулеймэн. Ныбжьыщӏэхэр зыгъасэр Брат Къаплъэнрэ Уэз Мыхьэмэтрэщ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Адэкӏэ уи пщэдджыжь фӏыуэ си лъахэ нэтыным къыпытщэнущи, фыкъытпэплъэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Уэс мащӏэ къесынущ. Махуэм градусихкӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏэр градусищым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусищкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусищ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусихкӏэ хуэбэнущ, жэщым 1 градус щӏыӏэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градуситхукӏэ хуэбэнущ, жэщым 1 градус щӏыӏэу иӏыгъынущ.